Atalar sözleri halqnıñ ayat tecribesi neticesinde meydanğa kelgen nasihatlardır. Atalar sözlerinde halqımıznıñ fikirleriniñ, qaar-qasevetiniñ körip keçirgenlerini körmek mümkün. Meselâ, Emir qulı er şeyge azır, degen atalar sözlerinde qırımlılar talapkâr ve becerikli bir halq olğanını köremiz. Tarihımızda olıp keçken çoq vaqialar-adiseler, atalar sözleri bizim halqqa ne qadar uyğun ve doğru olğanını tasdıqlay. 1944 senesi Qırımdan haqsız quvulğan soñ, evimiz, barqımız olmağan vaqıtta, sürgünlikte yaşamağa mecbur olğan zamanda halqımız öz talapkârlıqtan, qıynalıqlarğa baqmay ayaqqa turdı. Ev yasadı, qoranta qurdı, evlât östürdi. Qırımğa ille qaytacamız fikirnen yaşadı, birlikte olaraq arekette edi. Ahırı öz areketinen qırımlılarnıñ çoqusı Qırımğa qayttı. Talapkârlıq ve becerikliliginen bu yerde yañıdan tamır taşladı. Ve halqımız Allahtan ğayrı bir kimseden yardım beklemedi. İnşallah, kelecekte de talapkâr ve becerik halq olaraq dünyada belli qalacamız.